Ҫӗр ӗҫченӗн хӗрӳ вӑхӑт ҫывхарать. Кӑҫал хире вӑл иртнӗ ҫулпа танлаштарсан самай каярах тухӗ. Апла пулсан акана хатӗрленме те унӑн вӑхӑт ытларах пулать. Халӗ хуҫалӑхсем минераллӑ удобренисем кӳрсе килеҫҫӗ, техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрин вара вӑрлӑх тасатмалла, ӑна ҫителӗклӗ хатӗрлени республикӑра пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и? Ҫакна Екатерина Фомина Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсенчен ыйтса пӗлчӗ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем кашни пӗрчине тенӗ пекех пахалаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем вӑрлӑх тасалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, унтан шӑтаслӑхне, нӳрлӗхне те палӑртаҫҫӗ. Кӗркунне мӗнле тухӑҫ пухса кӗртесси мӗн акнинчен килет. Кӑҫал ҫурхи культурӑсене республикӑра 290 пин гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Вӑрлӑхне ҫителӗклӗ янтӑланӑ, 48 пин тонна ытла. 90 проценчӗ акма юрӑхлӑ. Ыттине кондицие ҫитермен. Ҫак ӗҫе хуҫалӑхсем ҫитес ик эрнере туса пӗтерессе шанаҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче. Ҫав вӑхӑтрах вӑрлӑха кӗлете кӗркуннех тасатса кӗртсе хунине нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ унта. Хуҫалӑхсем если вӗсем кӗркуннех вӑрлӑха хывнӑ чухне хампара ӗҫлеҫҫӗ пулсан, вӗсен чӑнах та тыррисем таси, таси те таса вӗсен, вӗсен шӑтаслӑхӗсем те лайӑх. Каярах юлса тунӑ партисем пуррисем чӑнах та вӗсен шӑтаслӑхӗсем чакаканнисем пур, но вӑл вӑрлӑхсене вӗсем улӑштараҫҫӗ. Вӑл вӑрлӑхсемпе вӗсем акана тухмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӑрлӑхсем ҫӗннисем улӑштараҫҫӗ или илеҫҫӗ улӑштармашкӑн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн законпа ведь-ха вӑрлӑхсем пурте кондицине лартнӑ вӑрлӑхсене акмалла. Хӑш-пӗр районсем лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ, тасатаҫҫӗ вӑрлӑха, хӑш-пӗр районсем япӑхрах ӗҫлекеннисем те пур. Ну, нумайӑшӗ, паллах, лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрлӑх паянхи куна кондицине ларманни нумай пирӗн Улатӑр районӗнче, ҫавӑн пекех Красноармейски районӗнче тата Шупашкар районӗнче. Вӑрлӑх мӗнпе чирленине те пӗлмелле. Татьяна Пыркина Патӑрьел районӗнчи фермер хуҫалӑхӗнчен илсе килнӗ урпа пӗрчисене тӗрӗслет. Пахалӑхӗ япӑх мар, анчах кӑмпа чирӗсем аталанма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вара тухӑҫлӑха чакарать, тет вӑл. Ҫавна май вӑрлӑха акиччен тӗрӗслеттерме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Ҫакӑ тӗрӗс им-ҫам суйласа илме пулӑшӗ. Паянхи куна илсен эпир 23 пин тонна ытла анализ туса, фитэкспертиза анализӗ туса тӗрӗслерӗмӗр. Ҫак анализ пӗтӗм вӑрлӑх чирлине кӑтартрӗ. Чирсем 20 процентран пуҫласа 100 процент таранах вӑтамран илсен Вӑрлӑхсем ҫинче ытларах кӑмпа йышши чирӗсем, альтернари чирӗ, септориоз чирӗ, гельминтоспориоз тата кӑҫалхи ҫул каласа хӑвармалла фузариум чирӗ ытлашши хӑпарни палӑрчӗ. Ҫак чирсем аталанса пыни хуҫалӑхсем агротехнологине пӑхӑнманнинчен килет. Пӗр культура ҫине ҫав культурӑнах тепӗр ҫул акнипе тата вӑрлӑхсене тӗплӗ тасатманнипе кӗртсе хунинчен килет. Паха вӑрлӑхӑн тухӑҫлӑхӗ те пысӑк. Ҫакна хуҫалӑхсем ӑнланса пыраҫҫӗ, элита вӑрлӑх ытларах туянаҫҫӗ. Кунта ахӑртнех патшалӑх тӑкаксен 80 процентне саплаштарни те витӗм кӳрет. Ҫичӗ-сакӑр ҫул каялла эпир вунӑ, вуникӗ процент, 11 процент элита вӑрлӑхӗ акаттӑмӑрччӗ кашни ҫул. Халь юлашки ҫулсенче 17, 18 процента ҫитрӗмӗр, а иртнӗ ҫул пирӗн 35 процент вӑрлӑх республикӑра элита вӑрлӑхӗ лакнӑ. Ку вӑл питӗ пысӑк кӑтарту. Тен, ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ иртнӗ ҫул пирӗн тӗштырӑсем те тухӑҫ лайӑх пулчӗ тесен те юрать. Мӗн чул репродукци пысӑкрах, ҫавӑн чухлӗ вӑрлӑх лайӑхрах, вӑл, паллах ӗнтӗ, хӑйӗн хӑйӗн пахалӑхне, лайӑхлӑхне кӑтартса пырать культура и тухӑҫне те лайӑх парать. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен вӑрлӑхне тӗрӗслесе пӗтернипе пӗрех. Кӗҫех Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем ҫӗрулми пахалӑхне те тӗпчеме пуҫлӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал ӑна 5 пин ытла гектар лартма палӑртнӑ. Ҫакӑн валли 20 пин те 130 тонна вӑрлӑх кирлӗ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.